Elimina el ronquido con esta técnica súper efectiva. Si tú eres de los que se acuestan e inmediatamente se duermen y comienzan a roncar y no dejan a dormir a los demás, tienes que hacer esta técnica buenísima. ¿Cómo lo es? Vas a respirar profundamente, por nariz, sacas por boca todo el aire y cuando saques todo el aire vas a tapar tu nariz y tu boca y vas a tratar de respirar con la nariz y la boca cerradas. Entonces, respiras primero una vez, sacas por boca, cuando no hay aire, tapas nariz, tapas boca y tratas de respirar. No lo vas a lograr porque está todo tapado, pero trata de hacerlo. Este movimiento repítelo 8 veces y se creará un efecto de ventosa que hará que dejes de roncar. Hazlo, guárdalo y cuéntame cómo te fue.